Halo, buat rekan-rekannya lagi mau cari HP Mescron Bluetooth ya. Mescron ini RAM-nya masih 1 GB, ROM-nya 4 GB dan baterainya 2500 mAh. Jaringannya yang ini sudah 4G ya. Jaringannya 4G, kamera depannya 5 megapiksel, kamera belakangnya 5 megapiksel juga. Oke, buat kalian yang cari-cari harga di bawah 1 jutaan, harga-harga 700 ribu, udah mantap nih guys, Mesron nih. Pokoknya udah lumayan lah buat anak-anak, udah bisa nih. Itu anak-anak masih sekolah 16 SD, dan buat bapak pun udah cocok juga. Pokoknya kan mantap lah yo. Ablo ya boh. Ini dalamnya ada dikasih jelly casingnya guys. Ini casingnya teman-teman ya. Ada juga kabel USB, kabel data untuk cas, dan ada handset, sudah lengkap semua dikasih, dan ada kartu garansinya guys. Garansinya sebenarnya 1 tahun, cuma tergantung toko, tergantung dikasih. Dan ini buku manualnya, buku paduan. Oke, langsung sajalah kita hidupin HP-nya aja. Ini HP-nya. Yuk. Ya, mantap guys. Oke, langsung saja kita pasang baterai. Oh ya teman-teman, dia kamera belakangnya satu, cuman ini casingnya, di casingnya ada 2 kamera. Namun ini untuk modelnya aja, dan sidik jarinya tidak berfungsi guys, karena dia untuk modelnya saja. Oke, langsung saja kita pasang. Kita tes HP-nya bagaimana guys. Kita copot ini dulu. Oke, mantap bro. Langsung saja kita hidupin ya. Buat kalian jangan lupa subscribe. Kalian tekan tombol subscribe, tekan tombol like dan komen ya. Pokoknya kalau kita bilang kekurangan, banyak kekurangannya ya. Ini HP-nya, dan saya pun tidak tahu mau setel apa. Ini buka pengaturan dulu. Pokoknya nonton terus ya. Iklan jangan anda skip biar banyak duit. Oke, HP-nya lancar, pemakaiannya enak, jadi lambat sedikit saja. Ini kita hidupin, ayo. Udah Messi, enak guys. HP-nya lumayan cepat sih, lumayan buat harga-harga 700 ribu, udah mantap kali ini guys. Buat kameranya pun cantik. Ini kita tes kameranya guys ya. Ini bodinya bro, bodinya sangat bagus, anda lihat sendiri. Di bawahnya ada speaker kurang rapat. Aduh. Yuk, sekarang kita tes kameranya bagus. Kalau buat harga-harga di bawah 1 jutaan udah bagus sekali ini kameranya bro. Kameranya cantik, cocok lah dengan harganya guys. Harga 600 atau 700 ribuan ya. Pakai tes foto kamera depan. Nah ini hasilnya bro. Hasilnya bagus, cuman kurang nampak. Nah
hasilnya sangat bagus. Buat kalian yang cari-cari harga di bawah 1 jutaan, sudah mantap kali ini Maestron Pluto nih bro ya. Oke, jangan lupa subscribe ya, di subscribe pokoknya. Oke.